Armas kogudus, ma usun, et me keegi ei oleks veel mõnda aega tagasi uskunud, et maailm on sellises kohas, kus ta täna on. Aga samas, kui me mõtleme sõdade ja lahingute peale, siis samas ei tohiks see meile kuidagi ka üllatusena tulla, sellepärast, et kirjutatakse Jumala sõnas sellest, kuidas te kuulete sõjasõnumeid, aga samas on seal juures julgustus, et aga te järge ehmuge sellest. Sellepärast, et see kõik peab sündima, aga kõik ei ole läbi, vaid mingisugused asju on veel ees. Mattuse 24. peatükk 6. salm ütleb seda, et aga kui te kuulete sõdadest ja sõjasõnumeid, siis vaadake, et ehmu, sest see kõik peab sündima, kuid veel ei ole lõpp käes. Ja piiblis kirjutatakse sellest, kuidas lõpu ajal rahvas tõuseb rahva vastu ja riik riigi vastu. Ehk siis see on ühelt poolt midagi, mida me nagu teame, aga teiselt poolt, kui me ausud oleme, siis see on meid kõik üllatanud, see on meid kõiki ehmatanud ja noh, eks inimesed on erinevad, aga võibolla mingisugused ikkagi ühised emotsioonid on, mis seonduvad, kui mõtelda selle Ukraina sõja peale. Keegi on need väljendunud kolme sõnaga, et äng, valu, ja abitus. Ja mina isiklikult tunnen küll neid samu asju. Äng, valu ja abitus. Ja eks me, see küsimus on nüüd see, et ega meie Ukrainasse sõdima väga minna ei saa. Võibolla kõige rohkem, mis me praktiliselt teha saame, on saata annetus Ukrainasse. Isegi näiteks Eestist asjade saatmine on juba üleskutsed, et laod on juba täis ja et nende juba Ukrainasse tarnimine on keeruline, et pigem annetage raha. See kõik muidugi näitab seda, et nii eestlased kui üle Euroopa, üle maailma inimesed on väga-väga südamega Ukrainaga kaasas ja on tehtud väga suuri annetusi ja toetatakse ühel või teisel moel. Aga jah, ebaõiglus ja vale on need, mis on suures plaanis ju meie tundeid täna puudutamas. Need hukkuvad ukrainlased, lahutatud Ukraina pered, kus siis isad ja pojad on sageli rindel ja emad väikeste lastega siis on otsimas kohta kas Ukrainas või põgenemas Ukrainast. See on see, mis on toimumas ja valu, äng ja abitus sageli tahavad matta meie mõtteid ja mõistust. Ja see küsimus on, et kuidas me siis hakkama saame sellega ja selle ühe, selle postituse üks põhjuseid ongi natukene sellest rääkida. Mitte, et ma ise sellega hirmus hästi hakkama saan, suures plaanis meiega ja meie perega on ju kõik korras, me ärkame igal hommikul, me täname rahu eest, me täname kodu eest, me täname, et meie lähedastega on kõik korras, aga samas need samad äng ja abituse tunne, need kuskil on meie sees olemas ja mina isiklikult ühe meetmena, mida ma olen isiklikult enda jaoks valinud on see, et ma püüan võimalikult vähe seda Ukraina infot jälgida. Loomulikult uudistest see, mis päeva jooksul toimunud, on loomulikult seda vaatan, aga need lõputud jutusaated, mis selle mõtte kogu aeg üleval hoiavad, nendest ma püüan ennast suhteliselt eemale hoida, aga me oleme väga erinevalt tehtud. Monika jaoks on just see, millega see teadmine, mis teda hoiab kuidagi turvalisena ja rahulikuna selle sees. Ja noh, üks võimalus muidugi, mida mina tegin, eile võtsin lihtsalt päeva ja läksin oma tädide juurde, seal olid mõned puud maha langenud kraavipervelt ja lihtsalt mootorsaega tegin natuke tööd seal, et ka mõtetest eemale saada. Aga Eesti Metodisti kiriku superintendent Robert Tserenkov jagas 8 punkti, mida võiks püüda praegusel ajal teha, kui siis mure mõtted kipuvad vallutama. Esimene asi loomulikult on palve. Räägi Jumalale ja räägi nii nagu sa tunned. Räägi nii nagu asjad tegelikult sinu jaoks on. Et vahel võib ka palve saada meie jaoks selliseks
vormiks lihtsalt, kus me tegelikult oma päris asju ei väljenda, oma päris tundeid ei väljenda, aga seda Jumal ootab, räägi päris asjadest ka Jumalaga ja luba temal sind lohutada. Usu, et Jumala abiga saad sa kõigest ka läbi. Teine, räägi kellegegi, keda sa tunned, räägi sellest, kuidas sa tunned. Seal on muidugi üks oht, kui kaks emotsionaalselt laetud inimest kokku saavad, siis võidakse üksteist üles kütta ja hakata kõike neid lugusi rääkima. Aga seal ka on võibolla ühte tarkust vaja nii rääkijal kui kuulajal, aga üksteisega jagamine oma tunnetest on kindlasti oluline. Kolmandaks, kuula kristliku meediat. Kuula kristliku muusikat, eriti ka ülistusmuusikat, et see on ühel mool ju palve, kui sa oled kaasas selle ülistusmuusikaga, selle tekstiga ja ülistad kaasa. Keegi on ütelnud, et kes laulab, palvetab kaks korda. Et ülistusmuusika on kindlasti oma oluline koht. Mina soovitan kuulata ka Jumala sõna vahel, kui sa ei jaksa lugeda, siis kuula. Ja see pole mitte reklaam minu YouTube kanalile, aga mina olen võibolla see on minu enda jaoks oluline, et ma olen need teinud, et ma olen veerand tunni sisse mahutanud piiblikirjakohti ja komponeerinud kokku muusikaga ja praegu on valminud kaks sellist, ma ei oska öelda, kompositsiooni või lugu, üks on rahust ja teine on lootusest ja need on sellised asjad, kuulata saad sa ka siis, kui sa võibolla midagi teed, lugeda on siis keeruline, et kuula Jumala sõna, muidugi inglise keeles on neid väga, väga palju ja erinevaid. Üks asi, mida mina olen teinud, kuna raadiosaate jaoks ma hakkasin kuulema Ukraina muusikat, siis olen kuulanud Ukraina õigeusu kiriku muusikat. Et see on meie jaoks kultuuriliselt kuidagi kauge, aga mind see kuidagi kõnetab ja ma tõlkisin interneti abiga enda laulude tekstid ja ma imetlen seda poeetilisust ja seda iluga, mis selles nendes palvetes ja selles vanas muusikas on. Nii et kuule kristliku muusikat. Neljandaks, tee oma südamasjad korda, ehk siis ära jäta lahtise otsi oma suhetes, palu andeks, kui on vaja paranda meelt Jumala ees, sellepärast, et puhta südamega on meil lihtsalt kergem elada. Määritud südam, rikkutud suhted Jumalaga või inimestega, need koormavad. Viiendaks, see on see, mida mina olen teinud, vaata vähem uudiseid, vaata vähem kõiki neid saateid, mis kõigest sellest teemast räägivad, sest sisuliselt see midagi kasu ei too reeglina, sa väga palju uut infot ei saa, aga sa kogu aeg hoiad üleval seda ärevusfooni enda jaoks. Kuuendaks, suuna oma emotsioonid headesse tegudesse, et hakka vaatama väljapoole, hakka võibolla otsi kedagi, keda sina saad aidata, kedagi, keda sina saad julgustada, võibolla kellelegi, ma ei tea, toidu abi teha, viia või annetada kuhugi, parandada naabrimehe auto ära. Mul oli nii hea kogemus eile, just kui ma rääksin, ma metsas käisin, siis pool aega ma küll, meni puid langetnas pool aega, ma püüdsin saagi käima saada, sest on üks suhteliselt vana saag, ja millegi pärast ei onnis minuga ja siis pärast poes sain tuttavate kokku ja tuttav oli või on töötamas siis riigimetsa majandamise keskustes ehk siis metsamees ja siis kuule, et ma võtan korra selle sae, et ma vaatan selle üle, suur õnnistus mulle ja see üks lihtne heade, kui tema poolt midagi, mida tõenäoliselt tema hästi oskab ja mida mina üldse ei oska, sae hinge elu ma ei tunne. Seitsmendaks, tee sporti, ole looduses, taas see, mida mina tein, ma usun, et mida mitmed teiegi olete teinud, jalutamas käinud või liigutamas vabas looduses. Loodus on tervendava ja rahustava mõjuga. Ja kaheksas punkt, mida meil on võibolla raske teha, TPK-na, ehk siis käi kirikus. Et noh, tõenäoliselt on ju võimalik, et Mai ja Paul võivad ju kirikuksed mingi hetk lahti teha, aga ma arvan, et see pole see hoones küsimus, vaid see on, et me saame Jumal rahvana kokku, aga siit minu üleskutsega, et ma julgustaksin käima ja otsima osadust ka inglisekeelsetest kogudust, võibolla võõrastest kogudustest, kuhu sa pole jõudnudki veel, oma kodu lähedal, võibolla pühapäeval,
vähemalt teoreetiliselt, see on nüüd väga ebapatriootiline, aga et TBK teenistus saab ka järele vaadata, et võibolla ei peagi 11 kindlasti seda vaatama, vaid sa vajad seda, et sa lähed mõnda inglisekeelsesse kogudusse ja võibolla tekivad uued suhted, mingisugune uus asi sinu jaoks, mis sind toetab, nii et leia võimalusi. Üks võimalus loomulikult erinevad virtuaalteenistused vaadata internetist, aga üks asi on ka võimalus siis ja koha peale minna. Nii et käi kirikus. Meie käest on küsitud, et kuidas meil siis läheb siin ja kuidas me ikkagi tunneme, kui need asjad on meile siin nii lähedal. Loomulikult me tunneme teistmoodi ennast. Kui mingi hetk tundus rahu ja vabadus täiesti iseenesest mõistetavad, sa ei osanud ka teistmoodi mõtelda, see need 30 aastat on nii tavaliseks selle muutunud, et Eesti on lihtsalt vaba, maailmas on lihtsalt rahu, kuigi tegelikult see väide on vale sellepärast, et praegu toimub üle 50 sõjalise konflikti üle maailma, et lihtsalt meie jaoks puudutab see Ukraina ja Venemas on nii massiivne ja nii suur, aga tegelikult sõjalise konflikt on kogu aeg, rahu ei ole maa peal peaaegu üldse. Sellist aastat ei ole kui kuskil ei sõidita. Aga ikkagi meie jaoks me oleme harjunud elama rahulikus ühiskonnas, kõik rahu, vabadus, need on iseenest mõistetavad. Enam see niimoodi ei ole. Nagu ma ütlesin, iga hommikul saame tänada rahu eest, saame tänada kodu eest. Võibolla mingisugused väärtushinnangud on nihkunud, et noh, nii-öelda piltlikult öeldes võibolla vahel mõtlesime, et küll ikka tahaks sellesse ma ei tea, kuldset tapeeti ja marmor põrandat panna, võt siis oleks ikka õige see kodu ja siis oleks asjad hästi. Täna me saame võibolla rohkem rõõmu tunda lihtsatest asjadest, et meil on kodu, et meil on lähedased, et meil on need kõige elementaarsemad asjad, need on väärtuslikud. Et kuidagi moodi sellised sõjaajad ja keerulised ajad loksutavad mingid väärtushinnangud, ma arvan, on headesse kohtadesse. Panevad meid märkama seda, mis tegelikult on oluline. Kui oluline tegelikult on sinu suhe Jumalaga ja sinu suhe lähedastega, ehk siis suhted. Nii et oleme keerulises ajas, see ei ole meile üllatus, aga ma arvan, et ka üllatus ei ole see, et Jumal on ustav. Ükskõik kui loosunglikult see vahel ei kõla, aga Jumal on ustav ja mitte need, kes sõdasi kuulutavad ja alustavad, ei ütle siin maailmas viimaseid sõnu, vaid Jumala sõna on lõppkukkuvõttes see, mis jääb. Ja seega, usun, see on suur arm, kui sa tunned Jumalat, see on suur arm, kui sa oskad lohutust ja julgustust leida Jumala sõnast ja Jumala osadusest. Nii et armsad, meiega on siin täna kõik hästi, kui Jumal lubab, siis varsti saame tulla Kanadasse. Mis maailmas juhtub, mis meie ümber juhtub, seda me ei saa garanteerida. Me ei tea, mis järgmisel hetkel või järgmisel tunnil juhtub, aga Jumal on kõiges selles sinuga, Jumal on kõiges selles minuga ja ühel või teisel moel on Jumal kõiges selles ka Ukraina rahvaga. Olge ennistatud ja hoitud.